Awale atu vale o tau lotu. E o tau whātua ile atua. E o tau whātua mai fo I atea. A wai tele mena no whai o tau le mauta lo tamā. Ana le ai, o whai atu I atea o tau. O te alu masauni se mena no whai o tau. A whai fo I o te alu masauni se mena no whai o tau. O te toi sau. O te talia foi o tau whaitasi mau. Ina ia iai o tau. Ile mea o te iai au. Alala mai lalo. Ya, bala au pingi fai ke. Ia o le tulale nei. Ia o I lava I lātou, o lo tā pena masauni. Ma le vale alofa ma tau funga la au, o lo tū taimine nei. Le kālesia whātali mo lo tū taimi whamalmole. Ia tonu ua mai mai. Whaptai. O le a tātou tāpua I atu I le atua I le nei tai au. Mai o te whaitawina ni soa fiongo pa ia alo tātou atua.
Pe whai matai mua Mataia lau le nei tai au. E ala i la tātu sau ning pa ia. Our friends, I want you to know the truth about those who have died, so that you will not be sad, as are those who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will take back with Jesus those who have died believing in him. In the name of Jesus, the Lord, and I would like to give you a warm welcome to all friends and families of our beloved mother, Salafaiuatasi. Le suafa lo tātou ali o Yesu Keriso. O te whātālofa atua i le nei tai au. O wō mai masani. Ai maise o ainga. Tei nane le paio ainga ngalua. I tū te tele mai tū taulangi. A o alo fo i mawhanau. E uina tātou poto, ono le wala aupa ia le tua. I le fionga, i whale tua, mālolo, ia Salafai. Pei tai, ia ila ngona o whanonoanga. Ai masani le kerisiano i aso whapenei. E masani le tangata o le tua i aso whapenei. O whetalainga lo tātua li whaola. Amuie e whanonoa. A wai wha whanawhanaina i la tau. Awa foi le ato tu vale o tau loto. Ai o tau whātua tua i le tua. Ia whātua tua mai foi i ata. Amu ia e oti. E oti o i leli. O te whatalofa atu. I le paia ma le mamalu. O ainga ngalua, tu taulangi mai tu te tele. Whamalo, le soifua manuia. Whamalo le langi mama. Malo le folau. Malo le ono sai. Malo le loto te tele. Patalo fatu. I wo mai masani. Thank you for coming. Paftai mo lo fio mai, mo lo chala mai. Tātou te moli mawina whatasi. Le toi aso, ma le toi taimi, tio tātou tinai a Salafai lungo le nei whungai le ele, po lungo le nei paneta. Staimi se tu la tātou te le toi vaia o ia. Ai whaptai le tua maua nei avanua. Tātou te moli mawinai. Lona toi aso, ma ona toi taimi. Mai sa foi nesi, e o mwhai o na tātou mā futa le nei tai au, le maua, le tua nata sila fia. Pāptai malo fio mai, malo chala au mai. Alo mawhanau, pa ire no fualo, e na soifua mai a Salafai.
Malo le onsai. Malo le langi mama. Fa mai se le tua ia te o tau. Ia ile fa ma fan fananga le ngangolo tātou wari. Tupu te le ai loto ma fanafana. Ma le loto te tele. Fa mai se le ngangolo le li. Ka talofa ia au na le tua. Ta ile sao ninga mas foi. So a tau nei tai au. Ma lo le soi fu mluia. Ma lo le langi mama. Ia le lofo le tua. Nā tūle nei tuaso i o la tātou tūtū Salafaiuatasi. Talaina le nei sauninga. I le viingo le tua. Pesa le kale sia sa fitu e lua sa la uono sa furu marima. O le nā nuu e tū mau. Lauina le ofia, tātou sa ili le tua e ale le titalo, no mai lo wā lo whai le titalo. Iowa lo mātua tua lo ofia le langi, le tua o e whawawau, mai le wawau e o lava le whawawau. E whai atu le viinga le tau nei atu o e te tau mono mea. Mātou whawtai le awanoa wai au mai, mwhai ero mātou malanga mai e moli mawina, e toe sau ninga lo mātou tina pele le nei tai au. Ai mātou te whaftai le whame moe a kiriso. E te tai au le toe tū mātou te toe whailo iai. E a whai mātou te tū mau ia te oe whawawau. Iai lau whamawhanwhananga le nei tai au. Ai siri lau whamnianga iai mātou umo poto le nei aso. Ai le ngātai leo i lātou umo tangi mai ala wale mawhai na maua le awanoa. Ia mātou whaia mea umai, fo i atu lau vi inga i atu e nei se i o le whawawau, e whawawau lava. Amen.
Ia o le itu la whaoro nei, pa ia o ai ngalua. Ai lava se o fia. Sa au noa le nei tae au, ia, o lo tō wāma noa lea. Ia nei o moa, patale koi ki mauruma o sauiwa, suna whawhileira, o ki mauruma pe un whaiona awai ko sauiwa ka nei o Salafaiuatasi. Wilawa na whengai mwhano nama o na wala o kuia ni tua tina aia o i suki i solava na whetalai. Na muia e whama noa wa e whama kampana ene i nā tō. I vien whaia no mai na rana whama kampana retu e a le whengai ni whenitani puponga a miso maranga mihi meati. Mai mori mau tina ao si tina ngai lei. Tina e tungu le rofa. O wherawa e aria, ia e saurawa i luna aina, na tau mai rawa i luna aina, i so se whawelawe, ia na mea te tupu. E na mora i rawa i nā whiwhia ma whakaia e le tu, ia o no i whaonga aina, i so i fuo tina, i nā whiau ma nā mera. Ia, o tāra pēr, ia i whamai singa ma whamai whakaranga aina pua, i pai o laina. I visi o o, me nā sawa, ia, i whaia tātu o Matai'a. Ia te o tōru manua ne tua i o noa. Ia, le pēra ma le li, te tinga ai mea o uri ngā rawa. Ia o saone rana ne tua o wana tātou whiroa iai. Mori atua o whaanga, ia te o tōru. Ia manuia maranga o tina. Upulawa apostolo polo e tika i se o ma. O a leiso tātou e ora mori rawa. Le oti fos tasi mori rawa. Awa whai tātou te ora moreri. Whai tātou te oti moreri. O le nei pe ora, pe oti tātou. Ngātaraba o le li tātou. Ia whamaruera sua foreri. So i fua ngā. Ia tātou se o tātou aina. Ia uma miso ngā rena ni fua. Ia anga tua ma kasosa netu. Ma o pēlo tere me whiwhia. Ia o wara o mai me tua, i rana o, ia o whapea wharawa o me whai, ia whanau i atu me tua, ia tōtō umara, mai tina, mai whanau, ia mai mātou i samonei, ia mwere whanau mara o tātou tina i o tō sāwela, ia i e swa whoreri, ia o i suma, ia o se, pāmtaranga e. E ki tire mo mawai i e soufua tāua mo soufua ngā o tuna i a Salafaiuatasi wara hune lehi. Ia manguia o nau i su a mele. Alo aku pagi kele, wow, ia ni mag. Kau sungai te tai sa minga. Sungai fa minga mo pari tuo mo pai na o mai. Pape poi wo mau mea mai ai pare tua ia Salafaiuatasi. Kan mai se poi o wainga, paulo mga ua mawhai na wai i le toe aso fia o le pare tua ia Salafaiuatasi. Ka lo parau. O se fia se moli mau. Bore tina ia Salafaiuatasi. E whātou mua ni mōri mau. I upu mai e sua i rona mta upu e whā. A o se whaenga o lona whai upu e kitu e whātua. E whai e fo i nā maama whaamana tunga e whanau. A isa wā eli e whātau. O Salafaiuatasi. O le swafa lea o le loni tua.
ea fua mai i lei ngoa ipu o le swafa le dua i tangona. Tai ngoa Mataia ai ulona tama. Le koe ina ia le dua, vai toa ia wala. O te re toi o e wha matala no na ngasa. Mai lava i ulu ngasa i am tamai sa lua paka. Ma whangaloa. Ai o le a wha awa o loa. Te vai vai ngau whai ai. On au te yata. O Salafaiuatasi. O le ui o le whana. O le toe tangata fo'i ai. O le sa fili ai upo le ai. O le sa fili ai tonu le ai. O le foi sa pa matua i tumo le ai na i palibao. O te manatua le tau mawhainga o le lo matua i me toso atu lo loto na vatu lo wanganga i ai na i palibao. Na tasi le tofa me le whautanganga i ai na o le hawhai di swafa Mataia, di swafa vai toa. I le mātou tera noanga le whanau o tule. Na tasi ai e tasi a mātou no. Ua nā o le atari i, o tāo vaa le ai te ua e mōri mau nei. Teika, o walu watu e, watu meo le mātou no. Ai tālo sanga e mau mania e le mātou. E le tau ona whaisa o no. Le ai nisi o le ai. Sa o whawhiti whiti, ana o te manatu po i le whalolonga le ainga o le te maro i a te ame. Le swafa le tele maa. Teika, ua tangoare lo matua, o te tomi tupe o whaiei la tāwha. Ia o lea la o te Mataia i fo i swafa vai toa, mo te silfia a whaafonga mai te o tele. O lo ingoa o le tele maa ana, vai toa, tanga ese, le tele maa ana. Wa o le ui o le whanau o le matua o le whanau le tu punga mo iai Salafai. O te whakatai i le tua wa maua se usolo ki nā tu tua iai. Te whakatai po i le na whaksoa, whare māwhau tau, o ana tāleni, sa whaksoa mai moa. Te whakatai i lona loto, malona anganga na tofo ina tua iau i nuu, male a ina i Salafaiuatasi. Wa uloa le tele o na mea lofa na tofo mai moa, ala i ana whaksoa, mana upu, mana o ina i tele. Pero lo matua ele se lo matua whaingofu, se lo matua ote, a ote po, o te whaikara tutui, whaikara o. Ai, o te tonu o nā whainga ma nā anga. O lo a fi ai le na loto alofa. Te tina osi a ingi. Tausi a ingi. Loto alofa. Loto mau. Loto whamaoni. Pai a inga le lei, e le manatu whapito, e whaasapua le lofa, e tuwha lo na tamau a inga, e whaasoa ma lufi lima le lei, o lana whanau tangata uma, o na usa, ma o na tuangane tangata uma. E iloa, e lo matua le nei e tangata e le fia i loa, ai o le tangata i loa. E le whao mā lo, ai o le tangata sa ili mā lo. E le se tangata losi, ai o le tangata osi. Mai loa lea i lona tō teini, ina ua waa yatu i le sebi. Wa ngai mai le sele o mātou ai. Tangata mātou kere. Pei loa i mua, na o na mātou whalongo,
ai mātou te le se vāia. I le family service Salafaiuatasi na ua le na o se family service a ua o manatu o se family reunion. O lona tau teimi ua se vāia i ma mātuta i la tau o lo nofo i misi. Masa mātou vāva ai ma mangatu i Samoa. Tau i lava. Mātou te leo whai wai sa vāia i. Ai wa lava ata ua mātou mori mau nai ma le whanongo o lātou tuafa. Ma e na te punga mai a. Mori mau wai le toa tele o mai ai. E a pua ona sa ofi a inga palaka. A wai le fia sau. E te le fia sau. Te a whai o te le ofi o fia oe. Ai talu ai le ngā gangai le kina. O le ofi ai. Ua i loa po i ona ai. I lona tau tau. E le whapea o mātou mātua. Mai au te manaki. O le tangata lea. Ua mākuta toi tiki o tangata uma. Mātou te tau ia. Te le ainga i Salafaiuatasi. Te le foi le ainga i Whamaloa. Le tele o mātou a inga sanalai. Lea whātoa mātou whaia. E a kua o nau ngā ranga le Salafaiuatasi. O Salafaiuatasi te whātokaina. O le maa whātua ngai. E loa ai le vai wanga o tai. O le loa matua sa tui matangiolo. O le loa matua sa te siri ai tonu o lai. Sa fua i a te ia le lei ma le le. Sa fua i a te ia le manaia ma le manai. Sa fua i a te ia le tonu siri ma le tonu e le. Le melea o sa uai o ia o maa whaatua ngāt. E le tioi le upu na Mataia nei mona. E whaia fōi nei maa ma whaana tunga i le whanaunga i Salafaiuatasi. E whaana vāna. O le mea ua whaia e lo mātou tina i a Salafaiuatasi. O te mea tū mati. Ma ua o ngāna le sona, o na whautuanga, o na ote, mana tini. Ua whai lea ma maa e whamanate. E whai ma whamanatunga i le whanau o vātoa. Ia o vale, na tu liri a. Ma e o i le whamana. A te kere tina, a tei le sao tāi. O e lava o le matua mo e pō. O le matua mo e pō. O le lupe whakfini o le ulu ngāle. O lana a mio e whai. E whao i o na pua. Ina ia mauti noa le māwhana whani. Mauti noa le poa o na pua. E a mio lea Salafaiuatasi. Whanau o na ufu. Wai umata ngata o na. E whaapele pele maosia. A wā. A whainu nei ma ia wā. A te tele. Ma loi le whaita. Wa misi lau whaamaniang. O le pōna mai ai kia te nanga moringa o tama po mati. Na tu mai ai e le peine e telefoni a tia. Olo e fia sale noa mai a tia. O te le te lia e telefoni malau. Pai ai e lo mitua se esa teini. Ua paisi isi. Mai lava i nei ni nā teini te a marisonu vai asa te wai. Te ia o mai le peini ua e tu uai mato. O te le toi se soa sa ia. Ai a tonu. O sau au nani muri mai lea moa. Tei o tātara moa. Mai e wha vai mai. Mai anu mai. Uyo lea. Ia mana loto fia fia. Ua e te tō le whatu le lei moa o mai mato. Te mai le tātou wa inga ia. Tau mai mato o rolo. O te osi te alau. Na wha
o se vaenga o patu o te whaava noa mo e te nofo ai e whaapa. E la whai, ua whai oe mamaa e whaama natu prea e mei ai. E whanau o te wili, mawai. Whaavau, whaavau lai. Ia ni aku. Ia lau malanga tina. Maua i tātou uma, le loto mātana whana, ona o le wala au pa ia lo tātou. Ia salafai. Ia o le whaito. Talofa lava, whawhitai lewa mo le nei awa noa mwhai ai ona whaisino mo le mau pūpū. Ai mua na whawhitai atu le li I lona alofa mo lona le ua taitai na mai tātou le nei aso. Ai e ui lava o na uwhitia lo tātou a inga I le apomisa ono le wala aupa ia o se tātou tina peleina ia Salafaiuatasi, Vaitoa, Matai'a, Wales. Ia maua peo le tātou a inga le mawhana whanono le alofa le atua le nei taimi whaingata. Ia o au o Vailua. O Lotina o le niso anti-Salafai. I'm named after our grandmother, who is one of Auntie's older sisters. Our dearest great auntie was like a second grandmother to us. She was always there for our pivotal moments in our lives. You know, she'll travel far. Didn't matter to her, but, you know, it meant so much to us siblings. I will never forget the last time I actually heard Auntie's voice, and that was in November last year when she called to thank me for my birthday song that I left on her voicemail, because she was out at Anne's house that night. So, yeah, I didn't get to speak to her then, but she called me just to thank me for it, and I was so grateful for that, because I didn't know that would have been the last time that I would speak to her. But that was around the time also when that was the same day that Moana was getting ready to go to an event. And so I told Auntie, and Auntie was like, oh, make sure you call me. If Moana finds a man there, make sure you call me. It doesn't matter what time, just call me. Yeah, but that didn't happen. But I'll never forget her. Like, she was definitely one of a kind, you know. I'll forever cherish your beautiful soul. I will cherish your contagious laugh. I will cherish the way you treated us. You know, if it wasn't for you, I know we wouldn't be here right now. But just wanted to say, you know, we will miss your presence. And, you know, can't wait till we reunite again. But, tina aluia. Hawhitai. Hawhitai mo mea umawa e whai mo I mātou. I le ngalo winga tau sa awhia. Ia manuia lavalo malanga, Auntie. Love you. Le nei tula e le se mo mau tele na le fia whawhitai aman nai mea oto mai I le tina ia Salafai e ua mali liutua o mau wai au penga o le taua o la le tusi o e whaataritali I le ali e whaafowina lo tātou malosi na te avatua fo I le malosi ie ua vai ai fai sin tal pupui I le tinale ia Salafai le vai taimi no tau no mai ai ia I le umila ai na le paule mea wo mai e fai ma sovania ia te o mea le tau fo mai so tu ai nga fo o le afe iwa se lau valu sifulu malelua na matou sifi ai le loi Hamiltoni. Sa matalatala no ma le lo matua mwhape mai. Fonga,
sau. So utango e watu ia te oil fo. Lea ngai la iti lau whanau. Ama mai. Ile ma whaina lau mai lunga nei. Lea ngai mamao. Lau whai atu lea. O whawhetai ia. Ia whaasino mai lau bau te leilo. Mai ia whaalonga mai o te linga. Whaapea. Ia na whai. Whai mai leo le fofo, whai mai le mea. Ia e ona matatau nu ila lo. Walua ia umale tausanga, umale lua tausanga. E le ai ma se si o lau whanau whaapea na o ia ise mai. Ai panga lea. Oka. I le solo mai o tina malato whanau mato whanau. O le taimi o te mana vai, tasi lua tolu whata vale. Na le u o lo uru whapea. Oi. E whee. Ta le la va. No te o walu le fale. O no foi lana whapea. Oi le ai. O le tā leni na mai e le lii. Na whaasino mai le tina lea. Ia te au. Ia whapea foi le lo tina. Ia e pe o le tina lea no tau mai whaasino mai mea uma. No whapea lea. Aua o te whaafitia. Wa le tā leni wa tu mai. No tatalo le lii le tuai. Whao ngāu tamatama I lima. O ai se maua le whesosoani. Ia le la atu atu iai. E manu iai lato. Io le mele le whai nei. O le o atu. O aina iloa nai. Ia, ma atu fo ia. Ia e fio le tama ua malanga I le langi. Ia o ia le alu tala I atu I. Ila lo le matonu. Ia. Paula ia Mataia umi ia e whapupule ngai alu taimi. Ia lea Salafai. I miss you. O mea umara e whaia mua umara whanau. Wa o nei tamiti umasa e whai le leina. Ai whawhetai lava Salafai. I mea uma wa etu ina mai a tia umara whanau. Nei mea whainga tāfo I ia wa umana e tū mai na fofo o rā. Ia vi ia le li I au ngā luenga sāwhai. Ia la au savari ai. Ia manuia lau malanga tina. I love you forever. Never forget. Ka Salafai. Ia, o le aso le nei na whaia lea li tātou te fia ma oli iai. Whātalo whātu, nau sone tai, pa ia man maru le kāle sia, a inga lua o mai mahasani. O le vi inga le tātou tamā o li langi, o tātou whelewa I le tui fua manuia ma li langi mā. O lo ingoa o whaamoanga le lua, o le tina le nei o Salafaiuatasi, o le usu le titi alo mātou grandma vai lua le mau Samoa, o Auntie Salafai, o whai fo ima le mātou grandma I nei New Zealand, le ala lewa o tula I atu ai le nei tai au, ia avea ia lo leo e whai masui o uso, ma si o tu ngani, e whai sina mo li mau pupu, ala ni mātou mawhitanga ma li tina pele ina o Salafaiuatasi. Malo lovely swifu maua. My name is Moana Leilua, and I have the privilege of speaking on behalf of my siblings, Sarah, Vailua Ma'api, Le Lali Yeli Sale, Ma'ine, our children, Vasana, Siufanga, Luteru, Briar and Ishmael, and our recent addition to our whānau, Akiwa. We were blessed to have two grandmothers, as my younger sister had mentioned on the video, from my mum's lineage. Our late grandmother, Vailua Le Mau Samoa, was based in Wharewā at the time, and our Aotearoa grandmother, and our great auntie Salafaiuatasi. Our mother has shared very briefly our story in terms of our humble beginnings here in Avondale before we made our move to the mighty Waikato. Chiefs. But I wanted to touch briefly on our relationship with Auntie Salafai. Our village in Hamilton, that was e whakaasahi me tone
all knew Auntie and Uncle Numera very, very well, as they were ever present in our lives in Kirikiriroa, whether it be key events within our church community, our milestone birthdays, and personal wins in our lives. We have very fond memories of Auntie and Uncle Numera, as they were, we had a regular Belair club at Cricket Place with Auntie Aotoa and Uncle Ape, Uncle Nonoa and Auntie Vesi, Auntie Sawanga and Auntie Sao, who have now all graduated to Paradise. And in the summers, they would come down, and we were regulars in terms of picking fruit. So Auntie and Uncle would always come down and help out in the summer months. And our holidays in Avondale, we'd sleep marae styles in the garage at the back of Maple Street. And Uncle and Auntie would always entertain us. They used to have a player piano, which is a self-playing piano. Essentially, you would pedal the pedals, obviously, and it would just automatically play songs. And Auntie and Uncle were really proud of that piano, especially Uncle Numera, and that took pride and place in the sitting room at Maple Street. I was blessed to have a couple of years at Maple Street while I was studying my undergrad at University of Auckland. And I remember my first few months into university, I tagged along with Talili and Tina to a muster at Suburbs Rugby Club at Racecourse Parade when it was there. And that was together with the Tia sisters, Maima and Mary. And also at the same time, I'd also signed up for the Samoan Students Association just during O Week. And I remember vividly sitting in her room, and I'd asked about attending asosi practices for the sookanga that was going to be at Waikato. And in Auntie's very, persuasive yet loving tone, she had said, "Wana, ia whai mua lau mea aonga." But I was able to choose one thing, and we both settled on rugby. And for those that know my journey, the rest is history. So we're very thankful that Auntie got to spend some quality time with Siu Whanga, who she lovingly called Whanga, and our kiwa. Auntie has been such a beacon of light and strength for our family. We are 3, and I think possibly going on to 4 generations deep in Aotearoa, New Zealand, due to Auntie's tautua and love for her ainga. And her legacy now continues not only in Aotearoa, but in Italy and also Australia. To finish off my molimau, or our molimau, just a short solo or poem for our matriarch, Salafaiuatasi. Salafaiuatasi, the backbone that kept us aligned. Her vision to live beyond whalewao so her ainga can thrive. Upon the tuafua, she set sail toward the land of the long white cloud. Salafaiuatasi, a woman who took no BS from anyone. She never minced her words. Strength became her, love exuded from her. Tautua at her core, to her ainga and to her beloved Samoa. Salafaiuatasi, the seamstress, the milliner, the baker, the fofo. Her arms always open with no strings attached. Avondale is where it all began. Maple Street, number 41. A hive of activity and a safe haven for her extended ainga. Salafaiuatasi, her laugh contagious, the sound of Radio Samoa humming late into the night. Mother, auntie, grandmother, great-grandmother, and our beloved great-auntie. Salafaiuatasi, our family matriarch, forever in our hearts. Because of you, we are. Ia manuela malanga le tina pelina. Whataro whātu lau sunga te tai whapele no whawhiangainga. Ai mai sene mamalu o le e kalesia
Ia e whapea fo I le no whaano ma ainga na lua. Ia ua le fia nofo fo I lo tangata. E te tau lava o na whaisa mātou mōri mau. A wā o lea ua fo I mai Salafai I lo na ainga moni. A we lea tuai o le mea no. O le muanga ngana le atunu. E le tau sulaina le tonga le lei. E le tau whaiani whaupunga e Mata'i tuina ai le soifua o Salafai. Ma lona sao I te tonu o la mātou e kalisia. Ia o au o sasitia. Ia o au o le whaife au le e kalisia le nei. Lea sa mātou whaatasi ma Salafai. Ia e tauia lava ina o sufi winga le lei ma le mātangofie o le neitina. O Salafai o le whaapolopolo a le atua. Sa moe nai le e kalisia I Avondale. A o le lupe whaalele a Avondale Union Parish. O le mea no noa le atua na tuu mai I le e kalisia ai maise a inga. O Salafai sa au auna I le e kalisia nei I le tofi ti a kono. Sa wha mau popo I so se mafutanga a le e kalisia. O se tina sa nga lue ma losi ma le wha maoni. O Salafai ua I longa lava lana tautua toto ma le afu malingi. O ia o se tasi o le totele o tamama tina ua whai I langi le tuli ngā sia whapea fo I manisi o lo o alana mai sa a Mataina le ngā luenga o le whale sa nei ma le hall I Avondale nei. O atawa aia ia o lona whātuatua, lea o si ai lona soifua, e whau nei whale ma ofo I nātu, e vi I ai le atua. O se tina e foaola, o se tina e tausiola, o se tina ngaseola mo le e kalisia. A lea ua taia le whawhao, ua sila maio le lalolangi. O se tusi ata manino ua fola sia I malai. Lea ua sapi ma oa ai fariseu. Le e kalisia so whaatasi Avondale. Ma mātou saa ai maa o maalia I ona whaiva lo filima. And how fitting it is that the place Salafai built is the place we now farewell her from this life. Ua whaamana vaina I le atua, ia vi ia le suafa o le atua. E le se aso whanoa noa le nei, I tangata o le atua. Ai tātou patilima la ia ma mua o, ma atue. A wā e ma le manuia le whaiva o le tautai, ma le seunga le tamali I le atua. Salafai, your life we honor, your memories we cherish. Ia manuia tele no malanga, tō whaewa, I le suafa o Yesu. Amen. Talo fatu sunga. Yang ingat, ia pape fo ino fa talo fatu. Pa ia malu e o faiona au fanga pot mai mon manina le asu fio Salafaiuatasi. E talu ai o au. O te sau mai lo I weni toni. Wow. O mariliu atu o matu am.
Se rei whai a se. Sa o mun mau. Ona e vai vai te rolo ma whakpau te. Te rolo vai vai. Ai, ona tabu ai o Salafai. Yo le si uso o non tina ingo e a tawalai. Ia, o aula le un matua. A tabu ai o Salafai. E tai viri atua ia. Ai a so uma, o laso ngā pua. O lo wasu malolo na. O lo wasu malolo. Ia o le aso na matatala noa mai pe tolu whai tu la o matanua. Ia ala se foi lea lena mali ua ia tina. O lo ofia fianga tele. Ona ele ngata o lewa umana. Na todo lau atu ia. Fo ia nesi o usum tua nganele. Le soifua au nao Salafai. Ia ai o le sifi fiang tele ia tea. O fo antulona soifua. E ta ala ia tu le fina ngalo le tua. Ia mo o tola le silafia. O lo ingoa. Ia tal wai o lo mutua te le mana e fai mai tea. Le men na ilum taia le fai ngoa. De ai. O vas foi le mai. Ia talo fata nu wa mai le to fa fai lau. O te miana. Ia a lo ingoa. O ke sia len. Ia o wala lano tu watu. Aba tualo fo anga o si o to lua fa petele o lo mata mai le lo. Ngo ia fiu leni. Male fa nau. Ia lo fa anga momoli atu ia oe anti Salafai. Ia manu ia tele lau maranga. La le tusi le au na le ie mal fa maoni. O du fale mai le fia o lo wali. O le swafa o Yesu. Amen. Ia mātou te fia lava mātou te whatalofa atu ia me se fo i le pa ia manu o au wharupenga po oe o rato au whaatasi e nei fo i aso i ono le wala au pa ia le tua a me se fo i le tinai a Salafai ia whapeona ma le pa ia sa mo poto whapeona poto ai i mea o lo whapeona whai aere sauninga whare ainga o tinai a Salafai. Ia mātou te wha tārofa atu fōi. I pa ia i ainga na lua i roto a wai whatasi i le aso o le sauninga whare ainga o le tinai a Salafai. Ia po le tua whine o si o mātou ta mā, ia ma le uso fōi o le tinai a vai lua. Ia o whapeona mātou iai tono o lea tonu o Australia. Ia whaia i mātou masui o i mātou fōi o lo whapeona mātou iai nei. Ia ma le sunga nei a Sawanga ia o le o le torua o Salafai. Ia, masia na tama o whapeona mātou iai whaatasi nei a. O le mwhaiona a wai mai umai la tau o lo whapeona iai fo i whaatuatuangia ma mea o lo whapeona la tau o iai nei tu la raso. Ia ai a vea mātou i whai masui mātou te watu e se mātou upu wha meise a meise fo i wha mawhan whana ia te o tau. Ia a meise fo i le whanau. Ia, Tina Tulili, ia ma George. Ia whapea fo i ma Anne. Ia mātou te whapitoa lawa na mātou nganga wha mawhanawhana ia te o tau. Ona o tu ua o tau e le tina. Ia mesi foi ua. Tu ua le mawhitanga mawhana ma o tau. A inga ma uo ma e pele ina. Ia ai mātou te fia mātou te whatarofa atu i le suafa o Jesu Keriso. Paulea le suafa tātou te mawhanawhana ai ua o ia na pita lai.
Ia e oti o ia teia po le li. A wā o whai e oti o le li. A wā o a vea o la tau ma whanau o le tua. Ia. O lo woti whai ia o lo manuia lea. O lo tātou wola o lo i le langi lea. Ia whapeona whamawhanawhana le tua i a inga uma i a mesi whai o i tātou Matai'a. Wa tātou langona ina le roto mawhitia ma le roto whanonoa. Ia ai ona wa tātou tofu manama i le suafa ma le finangaro le tua. Ia o leo o mwhaiana tātou langona ina se langona mawhanawhana. Ia o nei toi upule aro mātou a rolofa te le atu ia te utona na mātou leo i ina. Ia a o mātou roto ma o mātou nganga. Ma rofa peo na taitua rua ina ia i tātou Matai'atasi. Ia ai rua nei mātou pese o mātou sauni mātou te au alofa atuai ia Salafai tusai malana mpainga malanga. Ia o nei pese o pese lava sa masani aile tuhane o Salafai ia ro mātou tamare ia Mataia. Ia taino tata ia i fia lava ia Salafai e whanongonongo i pese sonu tuangane pe a tata ia ai usi lau tau whafonga. Ia whamanuia le tua ia te utau, tātou tue whairoa ia tiri tārsama i le suafo Iesu. Ia o le pese rona rua ia o le nanu le leina wā. O ia i le au whaia o lo whapeona whai malanga atu ai le inaia Salafai. Ia lātou te whairoa e mai lātou a mua. Ia usi lau whaponga. Oh
Salafai, ia le whangalo ina lava oi anti. So unga lava i te whawhango mai ia te au. Mea nai whengata aina whai setana. So unga lava i. E le ma whaina motu le tala noa a tala noa fōi e tau titi a tōre tōru lai maa nama masto i no whai a tala noa. Ia o lea ia lo whatele mo oi, I love you auntie so much. Yeah. Hi everyone, I'm Michael, just in case. I didn't prepare a speech, so I'm gonna wing it. But what can I say about Mum? Mum was amazing, the strongest woman I know. But I was lucky because I was raised by very strong women. Anne, Tina, Tilili. So, yeah, like, Mum was everything to me, and I'm not the type of person that keeps in touch that much, but anyone here, all of my friends, can say that I've always spoken about her, describing them, just how amazing she was. She lived her life to the fullest, and I'm sure she had no regrets. So I don't know if you know why I called her Mum. That's because when I was very little, you know, just around the house, Tina and Tilili and George would say, "Go to Mum," and they would also say, "Oh, look, Anne is back." And so I grew up calling her Mum and calling my mum Anne. So that's why I call her Mum. I wish you were there, and thank you for being there for me, for us, for her. And I know she loved me so much. She loved me more than Tina. Like, she loved Tina a little less. She loved me more.
grandchild, so she supported me a lot. Trying really hard not to cry. So, just, I love you, Mum, so much. And I'm gonna miss your smile. I'm gonna miss your hugs. I'm gonna miss your ae every time I did something wrong. But you're in a better place now, and I can't wait to see you again. So I love you, and I love all of you. Thank you for being there. The most difficult part of being all the way here in Italy is exactly this. When people I care pass and I can't be there to support my family and my friends. So yeah, okay. I love you. Hi everyone, I'm Noah, George Mataia. Sono qua per dare un ultimo saluto alla great Nena Salafai. Questa giacca era il regalo dei miei 3 anni che mi aveva portato. Poi mi dispiace che non ci siamo potuti vedere un po' di più, però ci siamo almeno conosciuti da vicino. Voglio tanto bene. Well, can't help but, yeah. Got my paper here. I was going to have it on the phone, but I was afraid somebody was going to ring me during the while I was reading. Okay, so got it all on paper. This is Ale, my partner. He's also Italian. So I brought a souvenir back with me. Okay. Talofa lava, whaktai le alofa le tua. Ilo tō suifua masumato ola, o mawhai aina tātou whailuai. Ili suifua maua malelangi e mama. First of all, thank you, Father God. You are worthy of our praise and worship. On behalf of my siblings and my family, thank you for being here, whether it be in person or passing on your kind words of encouragement and support. Whakatei lava. Greetings to you, all family and friends, absent and present. Thank you for creating, Father God, our mum. You custom made her to suit us, her 4 children. I am the eldest. My name is Anne, followed by my brother Vaitor George, and my sisters Tulili Au, and our youngest sibling Princess Vaitor Tina. Evelyn Tina, sorry. Growing up, to me, Mum was scary. Strong, strict, fearless, determined, and we had a challenging relationship. Fast forwarding to current time,
as the older and mature person that I have become, Mum to me is loving, patient, wise, strong, and funny. Very funny. Mum was a devout child of God. Knowing her background, it is easy to understand why her dedication to serving our Creator was her purpose. I moved to Italy with Michael, who was 3.5. And this was back in 1989, so you're probably making calculations right now. I won't give you my name. And one of the trips, one of the trips to visit us as so Mum and the family came over. And on their way back, I was sitting with Mum at the train station. And she took my hand, she squeezed it, and she apologized for how I was disciplined. And having her say that lifted that weight of resentment which I had for her for much of my younger life. Sorry, I'm sort of like, it's one of those. My partner, Alessandro, and I returned home to New Zealand, November 2016. Mum at the time was in California. Mum was married to her second husband, the late Dr. Mose Namulaulu Wales. Our Papa Mose died in 2017, and Mum shifted back to New Zealand the same year. Mum wanted to go to Samoa. It was too cold for her in New Zealand. But we encouraged her to remain in New Zealand so we could look after her. And how beautiful it was to be able to return that love. Each of us girls, according to our strengths, shared time with Mum. So Lily would take Mum out for her walks, bus trips, breakfast, lunch, the girls would take her out for meals. Tina to the movies, dinner, to the theatre, or long car rides. I took her to Kmart, the warehouse, Countdown, to the doctors. She did a lot, and she was tireless. She was tireless. She was never tired. And if she was, it didn't matter to her. She would get up and go anyway. Which makes me understand a lot more that it was her time. It was her time. Despite her age and her health problems, she soldiered on. Mum had a long memory. People's names, phone numbers, past events. It always amazed me of how much she could remember. She did a lot of things. She traveled a lot. We managed to take Mum to visit her great-grandson, Noah George, for the first time in December 2018. And it was winter time, so it's freezing, below 0 temperatures. She saw Michael again and met Ale's family, Alessandro's family. Reflecting on past and recent events, she did a lot of things because she had to make sure that she's done this other before she went home to our Heavenly Father. So it is clear that this is God's plan and God's timing. We have come back so I could spend time with her. It didn't have to happen that way, but it just did. Who would have known
that I would be back in New Zealand. It was always my wish, but the timing just wasn't right for a very long time. We moved house, and we've been in this house for 1 year. Now it's a big house. I thought at the very beginning, it's too big. There's just the two of us. But there's a reason. There's a reason behind all of this, and it's all led by God. We have given her the send-off that she wanted, and we were able to accommodate the whole family, her children, nieces and nephews, brothers and sisters. I spent time looking after Mum in her last days in hospital, and I am so happy I was able to. Mum knew she was being called because the night before, she called me and she said, "Eh, nekisau." And I said, "Yeah, Mum, I'm coming." So I went to her. It was Thursday night, and I helped her do what she wanted. And just as I was about to leave, she said, "Faiska kakalo." So we prayed, and then I got up to go, and she said, "Anne," she looked at me. It's a strange look. And she go, "Anne, papakai, what is that?" She was saying goodbye to me. I said, "It's all good, Mum. I'll ring you tomorrow." So everything. Excuse me. That was where am I? Okay. So yeah, there was a plan, part of the big plan. I want to say thank you, and I'm thinking of our family in California. Pastor Levalin Faletua now, Becca, Margaret, Tanu, Bengi, and families for being an important part of Mum's life. Uncle Ape, the late Uncle Ape Nautoa, the Su'a family, the late cousin Mapuni, Marlene Murphy, Bernice, and Una. I want to acknowledge also our families in Australia, Uncle Sapapa, Auntie Moe, and the children, Uncle Siali'i, Malifānau, Salafaiuatasi, Sispeni, Lancelota, they were singing just beforehand, Malifānau, Marlene, Tau and the whānau, Luafa, Ososo and family, the Leofas, the late Uncle Lefu, Auntie Salafaia, our cousins, the late Amaron, Alofa, Sefa, Phyllis, Taua, and Sofangi. The Falavau family as well. A special mention to and our niece Tulili Aulaikiki and Totalapo, who have always looked after Mum when she returned to Samoa. I would also like to thank and praise God that our visits to Italy allowed Mum to also visit our wider family over there, the family Atanasio, okay, and also the Mingazio family. So everything has unfolded according to God's plan. I'm strengthened through faith and am at peace that Mum is resting in peace. So far, Mum, I love you with a love too deep. So for oh, sorry, yes. Okay. Okay, so my grandson, he was saying how much he missed his big nana, and that
when we visited them, he was about to celebrate his 3rd birthday. And so Mum gave him that jacket that he had on. And he said, thank you for the jacket. I'm thankful that we were able to meet. I'm sorry that we cannot be there. And I love you a lot, Nana. Okay. Thank you. He wants to. Okay. Talofa lava. I have all family in Italy. I live alone here, but when I come here, for me start a new family. Tina, Tulili, George, cousin, everybody. I have a mother in Italy, old mother, a little sick. It's good. Good. My teacher. Mother number 2, Salafai for me. I pick up forever inside here for me. Thank you very much, everybody, for coming here. Thank you. Pafu sei fai mai ngā ke ngeke leo pupu e lo muli mau. Ia, so ia. Mua o te avatu le whawhetai mariwi inga I le atua. Mo lona alofa tū noa, alofa muti vale. I lona ata li lo ta tau whaola leo Yesu Kiriso. O te whawhetai atu I sunga I le whawhenaina pasta Iakopo. Whapere mamalu o a inga ma wo o whaatasi mai I le nei tae au I le toi sauninga o si o mātou tina. O te whaano no te le mawhainga o whaatasi ma o ko whawhingi. Ia ma o ko uma, but I'm there in spirit. Ia ngasa o karapupu observation so se o ki ngā. O lau ki ngā e kumu le alofa. And one of the ways that that love was expressed o longa osiainga, I think that's the right word, e le mawhainga le not be involved I whanale mea o le ainga, mea o le nguku, le nguku, she was always involved in that. And o resi foi mea, o le nguku o lo kama, mela, she was involved with that, but that was one way, how she expressed her love and dedication. O lesi o le, I think, wow, kakau mangkua, o lo mangkua for 4, aso la before she stopped. Mangkua kemi ngā e mako whale kumu pisi I whonga mai. Sometimes le for 4 mai, lesi mai a re whakalikari mai whafo
isi whonga mai, maybe 2 or 3 cars. But sometimes I whai for lale, masangi nisi o, leo ke awa alu le vanga o whonga mai i whaful maka ufat. O le asi keimi o le po. Even, you know, sometimes leo o moe na maka ufale. O ke a mai lo, o ke mai lo moe lo, le kui o le, kui le mu o le, kangake le whaikoko a ngā walu loa e. E kali a le musu mai i whalade, i sirau ki ngā walu loa whang. O le ari le rawa e ku mai e le mawhainga na turn away se kaka e kalia lo mukua, you know, and e au kuri au po ene alu, or even both of us, e alu kau mai a lau ki, e maua o le paka, up near Mead Street, kuri le po, you know, sometimes pe, aro ki le pou vai vivela e whalare ku waire whangu whangu e mau taile le whangu ki mare palaka mare ki poki whai isi puki whala le whala whai a mako rutini kei minga romang I'm sure mangkua ki neki. Yeah, so that's true. Osia inga. Ore fofo. Unless you find the other thing too. E le mawhainga. Mum will never take any money. Sometimes they try to way to kupe, you know, but she would never accept any money. So sometimes make aka makeke. I like that. And the last thing, in line with her ability to you know, her loko, her alofa kele, loko alofa, is her ability to forgive. Whamangalo. Oloki ngai le. You know, she doesn't carry a grudge for too long. Ele mau se ika. E alua whamangalo le kakalenga se se ia. You know, those are just 3 things that of many, you know, things that I will always remember about Mum. And if I can have, you know, just even one characteristic of my mother, then I'm a better person for it. Yeah, ngā so mori maupu puunga. Ia mam, ia manuia lo mananga, alo whaanga, e le uma mo oe le tina pere ina. So I fua, vai toa George Mataia. I think this is when they say, ia o vivela le fala. I've been sitting there scribbling notes because I was up all night trying to do the PowerPoint, so I'm just taking that off the I Know It team. The PowerPoint was me, so sorry if there's heads cut off and so on. I'm Princess Vaitua Evelyn Tina Matai'a, and I'm the only child because the rest of them were adopted. So now you know, sorry. I'm just going to give a brief history about Mum and just go through her time on Earth. So Mum was born in Falevao
on the 23rd of November, 1937. She was the youngest of 7 children. The eldest was Losa, then there was Utulai, Vailua, Mataia, her one brother at the time, Taualai and her, and then her younger brother, Seali'i. What happened was that because Mum was the strong young one, she did all of the, the jobs. So she was the one working in the plantation, in the maumanga, because my uncle was a sickly man. And so Mum learnt to be a princess warrior, which is what I wrote about the other time. And that's why she was really hard, and that's why she did things the way that she did, because she was always looking after her family. She was fearless, and she always said, "Don't be palai," which those guys are, not me. So Mum grew up serving and being the baby sister. And she used to tell me a lot of her stories, and I just committed it to memory. And I was just honoured to have this cool-as mother who, when I grew up, she was really mean. And I guess it's because I was spoilt by my dad, and everyone at Avondale knows that. So when when Dad had passed away, a lot of people were saying, "Oh, good luck with your mum." But now I'm her favourite. So again, sorry. So then what happened was that Mum tausid Whaiwheau and Whaletua in Whalevau. Their names were Sua and Ofu. It so happens that Ofu, the Whaletua, is my dad's auntie. So my mum and dad were going to meet at some stage anyway. In 1958, her cousin Tanielu Ngangamoe went to see her mum, Tulili Au, and asked her mum to let Mum go with him or come with him to New Zealand. But Tulili said, "No, she's serving. And when she's finished that, then perhaps you might come back and take her." But the Lord had another plan. And in 1961, the Whaiwheau and the Whaletua, they paid Mum's trip to New Zealand, and Mum came in 1961. She arrived at she came, as Moana said, on the Tafua, and arrived in Hobsonville Airport. She was going to stay with the family of the Whaiwheau, but her cousin saw her there, and as you know, family comes first. And so she ended up going down to Wellington in 61, stayed there for 2 years before she was told that she couldn't stay with her cousin because of the place that they were at. They weren't supposed to have the hundreds of families, just the 2 people. So she was found. And so she then moved up to Auckland in 1963, where she stayed at my uncle Seali'i and Auntie Siala's house, along with another 100 people. There, her and my auntie Taula'ai both were the maids of that household and did all the washing while everyone went to work. And then when they came back, they did all the cooking. And so my uncle Tanielu again, which is Mum's cousin, happens to see her there, because at that same place was where they had all the Whalevau meetings. And so he said to her, "Hey, you need to come with us, you're not a slave." And so then she moved from there to Wanganui, and that's where she ended up, in Wanganui. She met my dad in 1960. She met my father in Wanganui, had Anne in Wanganui, and met my father, and they were married in Newton, and that's another story. So Mum's cousin, Uncle Lefu, came down to take her, and you're probably wondering how I know these stories. I'm a journalist,
And so I always go and I not only talk to my mum, but I talk to all the uncles and I ask them, so how did mum, dad, da-da-da? And this was all those stories connected. And so what happened was that mum then moved back to Auckland, got married in Newton PIC on the 24th of June, 1965. And that's key because on the 25th of June I was born, not 1965 though, I'm really young. And so that's what ended up happening, and it was from there that Dad was working on the railways. For a few years they'd travel around the country so Dad could work, and they lived in different towns like Taumaranui, Tukaroa, back to Wanganui, Palmerston North. So Mum explained this, and the reason why was because I worked for foodstuffs and went to a lot of those towns where I was deploying systems in some of the foodstuff stores, and Mum would say, oh yeah, that's where me and Dad stayed. And I said, well, why didn't you guys think of getting some shares in what is it, forestry, because we would be really rich right now. But I think the Balangis held that one to themselves. So anyway, from there, Mum and Dad finally settled in Avondale, and that was in 1968. And it was there that they created their own hub. And all of our cousins, Sal, our big brother, and Bengi, they came and they stayed with us, gave us big hidings, but not me, because they were scared of my dad. And we had Fonga, our big sister. There's so many to name. Filoi, we remember you as well. And so they all came and they stayed with us at Avondale. We had the garage, we had the house, etc. And the rest is history. And so that's how it all started. Actually, I better not forget. Thank you, Reverend Sa, for explaining that history. That saves me. So as you say, Mum did start here at Avondale Union Parish, where there were 5 foundation families, and we were one of those. And she just had all her family. We were probably one of the biggest families in the church at the time, where everyone served. I didn't, I just watched. So it was awesome. But now Mum, then my father passed away 28 years ago, and in April 21st, so today's March 21st, so in a month's time be 28 years. And Mum remarried 11 years later with our blessing. We blessed her, we said to her, look, we don't know what it's like to have that companion. If you want to remarry, we give you our blessing. And so, you know, she held on for 11 years. If it was 1 year, I don't think so. So Mum remarried, and she married, as Anne said, Dr. Mose Namulaulu, Wales, an amazing, intelligent man, probably about this compared to my dad. Sorry, Nia, sorry. Mum then moved to America in 2005. She was married on the 4th of July 2005, and I remember because on the 2nd, Luther Vandross had died, and we were in the car driving to Riverside. So just a little. And so when Mum stayed there, and again, this is why I'm favourite, I would go and visit her every year because that's what kids do. And so I would go and visit Mum, and we would have our long road trips and, you know, tell our stories. So then Mum lived there till, and as Anne said, the Ko'inga passed away in 2017. We weren't able to go get her until, we arrived in 2017 and brought her home in 2018. She turned 80 in 2017. So as a gift, we took her to Italy for the 2nd time to meet her great grandson and to see Michael again. We brought her home in 2018 because no one looks after your mother like you do. And if you're not looking after your mother, then think about it. You should. They're good people. So we brought Mum home, and we had the privilege to just
have this amazing communion with her and relationship for 4 years. We saw how she started to reach out to the family again, because she was the one that used to do everything, and when she left, she pretty much handed it over to our cousin Fofua, and so who we miss as well. So that's the history of Mum. She's a server, she's a doer. And I said the other night that we've all got a bit of Mum in us. With Mum's too much to handle, that not one of us can be her fully. As I was saying, Anne is the one that's the alofa and the forgiving one, and the healing hands. Tilili's the doer. Now you might ask why Tilili's not here. Tilili's not about talking, she's about doing. And that's the side that she covers really well when it comes to Mum. She's getting old now, so we probably need to help her instead of let her do the else. For me, I'm the one that's the talker. I'm not going to be bala'ai. Mum taught me that, and so I'm not shy. And she always used to tell me to stop talking because I talk too much. So George, he's the one that if Mum needed to bury a body, he'd dig the grave. So that's all of us. I just want to say thank you so much, first and foremost, to our family, which is pretty much everyone in here. Thank you for your support during this time. You were there 28 years ago when Dad passed away, and we were different then, eh? We were mean and, just didn't understand what was going on and didn't really care because we were grieving and we didn't know how to manage that grieving. This time round, we realised that, we can't do it without you guys. So I cry because I just love that you guys are loving back on us for what Mum did for you. And who am I to, reap the rewards for what Mum did? But forgive us if we've done anything that's hurt you. We don't want that. We never wanted that. And I hope that this isn't the last. I hope we keep meeting. And because you guys know that I'm the only one that knows the ngafa, and probably lekele, but let's keep this, because I know Mum would want it. I love all of you guys for what you've done. You know who you are. And I'm sorry, I don't want to say names because we might miss someone and they'll feel hurt. And I don't want you to be hurt, okay? So with that being said, I just want to say on behalf of Tilili, myself, because Tilili's not talking, is that we really appreciate you. And one more thing I better answer, because I've been asked this a few times, and that is, why didn't you do this at Avondale? Why didn't you do, with Mum, have her goodbye in Avondale? Anne offered her place, and she said, it's bigger. And it's also because that's where we were planning to take Mum home so that we could see her through. And when Anne said that, I felt really light about it. And I said, you know what, Anne? That's perfect, because you're the eldest as well. And I said, great idea. The other reason is because Mum's essence is still in Maple Street. And as much as I love you guys, I don't want you to come in there and take it away. Because after all this, I'm going to go back there and I'm going to feel like Mum's still there for as much as I can. I've been pretty strong to this point, but I tell you, it hurts because I'm an orphan now, but it's, I'm not going to be pala'ai, and I'm not. I'm just sad. But I'm going to end off with a verse. And this is the verse that has carried us through. And it was really timely because our cousin pointed out in Anne's living room, if you've all come through, which I know you all have, there's this plaque and it says, choose joy. And the scripture is Philippians 1 verse 2. James 1 verse 2.
And we happened to be studying James with our church last year. And so I'm going to read it to you because it's these verses that we've lived off during this time of loss. And it's really appropriate because that's also what our PowerPoint's about, the one that I did with the cut-off heads. So the verse goes, James chapter 1, verse 2, "Count it all joy, my brethren, when you fall into manifold temptations, knowing that the proving of your faith worketh patience. And let patience have its perfect work, that you may be perfect and entire, lacking in nothing. But if you have lacked wisdom, or if any of you lack wisdom, let him ask of God, who giveth to all liberally and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing doubting. For he that doubteth is like the surge of the sea, driven by the wind and tossed." So during this whole time, we choose joy. We count it all joy, because what we're going through is for our growth in our walks. So we choose joy. And the other thing is that we lacked wisdom. We prayed for wisdom and our family came round us. Look how God answers. So I hope to encourage you. We are encouraged. We know Mum is with the Lord. We will dearly miss her. Mum, we will miss you, and we'll remember you through doing just that little bit that you would do. Sorry if we haven't done everything as perfect as you would have liked, but I don't think you care right now because you're with your Saviour. And it's perfect there and nothing can match it. So with that, thank you. And so we'll do the blessing now for the family, so if you can make your way up. And then following the blessing, we're going to have a slideshow. Thank you. All the young ones? Something happened, and now I know.
mercy cleansed and made me whole. I would never cease to praise Him. I shout it out on eternity rolls. He touched me. Oh, He touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Touch me, oh, He touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. He touched me and made me Everyone goes through trying times. Joy comes in the morning. And even when it seems hard to find, He gives us peace for you and me. Be thankful for everything, and in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He'll never give you more. No more than you can handle. The evil one will come and may try to take away your gladness. And even when it seems that He's won, we ought to claim the victory. Give praises to everything, and in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when get a little it seems so hard to know He will never give you more. Thank you, Lord. Come on and count with me. 1, 2, 3, 4, 5. Sometimes you don't understand it, but no, God will never give you Good mom. no more than you can. Oh yeah. Once I climb these hills, I'm gonna get over. Looking forward, it's gonna get better. Over my shoulder, say hard times soon will pass. They will be over. Looking forward, every day I'm holding on. Yeah. Count it all joy, even when
Know that count it all. Count it all. Count it all joy. Yeah, yeah. I know it's been kind of hard for you, but know that the Lord won't do it. Said the Lord won't do it. You can take it. Count it all. Yeah. The sun's gonna shine. Everything's gonna just work out fine. Oh, there won't let go. Won't give you no more. Everyone goes through trying times. Joy comes in the morning. And even when it seems hard to find, He gives us peace for you and me. Be thankful for everything. And in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He'll never give you more. No more than you can handle. The evil one will come and may try take away your gladness. Even when it seems that He's won, we are to claim the victory. Give praises to everything. And in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He will never give you more. Come on and count with me. How was your day? How was your day? How was your day? Can you please show me your card, your gold card? Make sure that you're on the right bus or the right road. This one. Sweet. Somebody sing with me. Count it all joy. Even when it seems so hard. You gotta know that He's working it out for your good. Yeah. And He won't give you. You can make it. Yeah. Stand up. Know that count it all. Count it all. Count it
sunshine. Everything's gonna just work out fine. Lord, Bye. New Year, Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year to you all. Yeah. Bye now. Ciao. Kiss, kiss. Give a kiss. Bye-bye. Matai'a mena viele tua. Amen. Tau whaafonga mtātou whaalongolongo I mō ni mau mātango fie. Fi tau tonu le tinara nei. Whaaftai. Ono le manu le tātou taimi e fia whaisa tala I au. Whawa yatu wa salo te asuma roa. Ia ona e leo maua po le atonu le taimi o le tātou sauninga mulimuli o. Kota se fulu? Yeah, that's okay. Okay, ia. Tā pena man tātou pese wha mulimole, tātou pese a wolofa ia ona so ai lea marasunga wha pengangam wha mai el tātou sauninga. Tai.
Te tama la talaina la usiau mai nei tuas. La fa mone pa i mai le langi nei tuas. Talai la ufi ai matu fa mo. Ono lo sua fa Yesu matu wole matalo tua. Amen. O moe me umona. A vatu se upu ma whaalalo lalo atu ili pa ia male mamalu o le sauninga. O le ala maile whale tua whai whi au. A si tia. Wha malu atu le. Sunga le auna le atua. Wale he maua se tātou whelo inga ni tai au. Wha teitele lava mo le mau. Le sa e sa au sau noa le nei tai au. Ma ta ua fo ile whale tua ia salafai. Tūlanga ngalue. Lau pule lea. Wha aftai. Ile tusio a mosa lo mta pe lima. A fa na yela tus pa ia po sa pen. A tusi folo le mau. A mosa lima alon fa pe valu. Olo o yaile foi tau fa pea. Yo tau sa ili le na fa ya kimma ma ki sila. O le na te li ua le ata o le oti lea. Ile tae ao. O le whaaiunga le mau, o lo senya Iova le atua o Israel. O no tai tūle le tae ao ni neimo o toi tū tilo a ngā ia Ioane le moto o pātamu. O lo iai le tali na tali ai Ioane, i le whaalinga e lusu ma le lua. Whai upo e luas fulu lusu ma tas. Whai mai le upo Yesu, whaauta o te vave alu watu. I'm coming quickly. Amen. Tali lo Ioane, fai mai le tali Ioane. Ioe le ali ie. O le lava mai te omana. E a fio mai. Fa moe moe ngal nala o keo shana. Te mana e tau ia te oe le tai au mole nei tuas. E le o le unga lea o fai ngā mea. Le ai. E leo le unga lea. E iai le wha moe moe ta latu o le tunga mau. Tātou te wheilo ai ai. Mai e pele o tō whina ngalo tātou wha moe moe. I tū te tele mai tū te ulanga. Tālof. Mā lō le onsa. Mā lō le wha pale pale. Langa uftia le tātou a inga i leo pong sa. Pesili pole ale tali. O le tali lewa mo mori atu i. E le o le unga lea. Wa iai le wha moe moe wa tā pene ke riso. I tā lato le tūnga mau. I one Salafaiuatasi o tolu le mau masani e tātou. Au le atua tu vale o tau loto. I o tau whātua tua i le atua. Whātua tua moi fo i a tia. Tele me no fai le mauta lo tama. Ana le ai po fai atu ia te o tau. O te alu ma sa uni se meno no fai o tau. A fai fo te alu ma sa uni se meno no fai o tau. O te toi sau. Ina ia iai o tau. I le mea o te ia ia. Lea lai fai mai amosa. Sa ili na po ina fai a kima ma ki sila. Ole nā. Na te li ua le ata le oti le le tae au. E malama a mosa le toi e fio mai o su. Lan tali mai ei oane yo. A fai mai le tala yo ku su whaalon fai po sumalona. E fo fola lo moanga i le pou iui. No fa tali le le aso. Te wala au mai ai. No tali atu le. E malama fo yo ku toi fio mai. Le tae au le ta ua Isaia 5:5 launa. O le tae au mata ngofie. E iei tae au fai tau wino le atunu. Le ala mai o tau tūru toa. Fale polo ai. Ala unga le matai sa mo. Ai misi tae au le. O ne whapelo le o tō ina. Seu le launga o se lau. Ne tae au lea. Na sa ili malo ai, maria toa ma sua ia na whenua. O se tala o fofongia le na tala.
tau no whailo le whao. A o le talia nā whanua. Tā lo whai. Wa lua o mai. Wa o maha malo wa le isa mea. Le ani le mea la whai. Ai whai mai le tala nā whanua. O mai nā whau. Tali le langi se ao lo malo. Wa iai le malo sa mo. Le malo oi. Pa vai le tua sa mo. Aina wasa siane le va. Le sa vali le file bu. Le va la missionary. Tala le na o au te lo pete si la fia. Fai mai le va mitalanga. Na fele va ai sa fu e fole takalo. E lei tu la le missionary. Tau fe ai tele tangata o ngai fu mau ngai meru. Na lai na to te le va. Ai ana i mai fa sale. Ilo fa tau mo le va. Ma le o ta o ma tangi u fe ngai male ata. E so i le mata le niu. Pa sa ngai ma le meo so le la. Pai mai le o fa mtalanga. Na timu u a mea ai sa mo. Wa tau no le fol falanga. Wa tau no le tala le lei. Ale afe vau se lau tolu se fulu male tolu. Tasi valu tolu. Na mawai au fei ai mali atoa. O le upa le mali atoa. Le sunga le ngā. Le wata awali fai fe au. Lau sunga le fa fe ngai. O ina sawai. Lai ola mana foanga fale umau tu angiangi. Wa fa solo atu tai hao le tala lelei. Wa ai sa moha. A le fai mai amos. Li ua le ata o le tae ao. Li ua le ata o le oti le tae ao. Le tae ao le ana ufai atuai. Le ta ue paula le mo te salo ni e fast full ma le ono. A wai fia i fole ni lava ma le leo le angelu sili. Ma le pua le atua. E mua foi na toi tutu oe oti alea. O na avina ele whaatasi mai o lau te toi. I nei whatai ai mai ai hao le rangi. E ai le aso e sawai Yesu. Mai e fia i fole angelu. Ma le alanga. Ma le pua le atua. E ai le pua le atua. O lewa ma ua le tātou kāle sia nei. E ai le whai le pū, e sa. Amene, ia whaola le nā mea. So se mea poto ai, o whalongo lawa le talingo Jakob. O le whaili mai nā whanua. A whitai whai whiau. E ai le pū le tu. Ia langa iai tō ina, e mai tua ia tea, we mana malama le vai. Ale te mino uola i fwaia. Na o whaalongo o hili le pū. O whai atu lo i lau koe inga. O la pū. Mai sa le pū. E o e asi mai leipo, mauni pua ai pau. Ngai runga o pia. Hili le pū, whasire la pū. O le pū, o le pūle nu, o le whongo le gup. O le pū, o le wawao, o le pū, o le tanga. Hili le pū, o le mata tau le la. Whalongo mai ai. Ai le wata amilo Israelu tau sanga e fast fulu i le vau. La wheoa i ma pū siliva. A o ia pū siliva e ese o lātou leo. Wai loa le lei ala le nu. Si u leo pū ia pēr o le tei meilia. A o lo na sau le leo le pū. Wa whe toi. Na e wa ai lo lea. Wa ese le mea tutu wai tangata le nu. Wala e tau Israelu, o le pū lawa sau, o le pū o le taua. A whale e tonu le leo le pū, o ai se sau ni tau. Salafai. E ese le maa lie o salafai. E le mwhai a upuna wha metala le tinale. Awa, ta o whametala le family service. O whai atu ia salafai. E kele aloku, ko a kele, ka i fia salau,
Fia se fulu maka fale kere alu ke loku ai. A ke sa war ngai loku nga o nga ko lua kanga. Ambele tala salafai. Ya ko po. Au ke kuria kanga kambale lu. Au mai la salafai fe au anger fu ya ko ko. To tolu kamai ko la nga muas. Tamale alo male nga pa ia mai ko ko. Ono wadale. Ole fe au ole toe fio mai. Ole alum salafai. E pele lo na loto le kalesia. Pa bele fa am telanga. A fai e fio mai le li. Ona avele o tatou le au pa ia. Te fasina fa am telanga pu le. Ole malanga le na. Ole lumanga ile malanga le na pe ona ta ue paulo. Fa mai a fai e alu le tatou malanga. Ile langi ma le ola e whawau. Te mla e te oi. Po ole mea wa kusila wingo le malanga le na. A tatou fe malanga i e tongi pasese en whaali passport ma bea un whapena. A ole langi le na. Ole passport le ke alu ai. Ele es pasese kongia ke alu fua. Ai te le malanga i sesi atu. Ke malanga pang. Fai mai le wha am talanga. A fio mai Yesu avele au paia. Fa mai te a mai le masina e alwarka ku malanga. Fa mai moa tatou i neta ben fa ia le tua. Lona winga e lua salau fasu fa afe. Le vale masina ma le lolang. Lua salau fasu wafe. Mai la le mamau. Fa mai a tatou sava vali le masina le. Fasu fulu mai la le tula. E se fulu fiku kausanga e alwarka ku malanga. Fa tatou nuu le masina. Te a mai le la ivas fulu ma le tolu miliona. A lele le valele sao le lima salau mai la le tula. Lona winga. Ova ma se fulu miliona o lele le valele le o le la. Te a mai le fetula te mai se fulu fitu tiliona. Alu al malanga. Oh. Se ia tau nuu le langi ma le ola e whawe bau. O le na ai o lo ta au tu se o whaalinga e luas fumaltas. A foi o te whaalili ua le aina e fuku ma maila. Tu sa ea fe whaasa lau. Ha fe sikoe maila whaatafa whaa le ai pa ia. Ha fe whaasa lau sikoe maila. Ke le ma maule aila e a New Zealand. Sikoe maila Washington. Ngā le whaasa fulu maila whaaka whaa. Ale a ailea e a fe whaasa lau. Sikoe maila whaaka whaa. Lua a fe lua sa lau kilomika. Oh. Ese le ai. O le ai fo le na. O le na moe ele lo matua lea. Ma whaatali le aso e saua. Ma le whaaringa sufafa ipu e suma le tolu. Amu ia e woti. Hoti oileli. E a mata i nei ono po. Wa latou malo lo mai a latou ngā luenga ti ngā. O a latou ngā luenga foi. E muli lea ia te i latou. Se fai sa moli mau ia salafai. E eile si tama tele maliu sa awai. Na unga leo fai fe au. O lo le moli mau la fai al fai fe au. Fa pera tala fai fe au. E le lo pe fai sa moli mau pele ai. Fa lo le moli mau ale sugal fa fe ngai. Ama le moli mau ale fai fe au. E mai tawa. O se afiafi. Ai o maile. Yo fai atu le lau whanau. Ai rai sa wari ifu. Afi ma seole to ina lai sa wari vela tua pea. O se afiafi o ka loko. Ai te tilo atu sa wali ane o to ina lea. O le kai au ma le afiafi. Ai alu ala to ina ma avele atoe. Ilonda lima. Ai fai atu lol fai fe au tamaiti. O le koe inga e fe haru iai. Afa to ai lol fai fe au. E alu e poka. Le ai se loku kai au, le ai se loku le po, le alu se loku. Ai poka e fa solo a to fitu aso le vai aso. Afa e fa fonga le nei tai au. Tali te mi tatu te o ile li. Bai to tele lava ainga. E isi ainga sa fa matala mai stasi atia.
O le ainga lea ua so o ekalesia. A o mangari loku i. O atu lo ilese ekalesia. O me lor tala fai fai au. Lau whaasingo kia ke o lua le ekalesia ke lua loku ai. O lo whaasino. Alu ka avale kiri loku ngari. So le sale mele alu ka avale. O na fela o leo ta avale. Ai afetu. O te ile ngari. Ola se whangua kangu. Ko ki maura se fulu afe eka. Ai tu el farsale o ngā te tonu. Fasili lo leo ta mamal tina. Fere kale si nga ko me ave mau. Ma tala fai fai au. Le au loku le. O le au lotu le. Le ngi me fai a ngal momoia fa solo ako. Pamelo le kako koe fo. Ai sea, wala ngona. Wa tali te me fo iai le li. Salafai. Peno ufa mitalat. Kilisi masi le antene. O ke erko i ko fai ko alo fale. Ta tala tu fai to. Salafai mana yona. Ai sau salafai. Watu male mea ai se kuloa. Fai malolo le tala le tina. Iakopo. Lau surua aire. Iwi lava wale ingi kako loku e koe whaia. Lau surua aile o kau sanga akoa. Sa ule maa whauwhawina. O ila pine wha mauai. O ia se tina wha maoni. Maua e lau wha longo le tele o moli mau. Sao. O se whale tua wha maoni. Le se me misi ai. Whai alang kaulang. E nak mato i Amerika. Se sili leo salafai ya nabulau. Wa e me sai le lok. Ya fai lo ale ye sto ina fo me sai le lok. E la le si fai fe au sa mo ele fale. O le fai fe au salafai. O malama nela ka e o le astona, le sapak. Wa li fonga fai fe au uli o ngala sa vale tolo salafai kira fai fe au. La uli le of. Koe foi le mea sala fai koi. Wa foi me sale lo. Toi fa me tala fo. E me lo sala fai. Alu la foi fe au la uli le of. Mo moria le ya sala fai fe au. E fa pena tu ma. E fa so le fa maoni ma le amio. Lua vai aso taluai si fa tula tala le fa umar fe au. O te ia lo va ia tu lungo ala telva ba. O la lo tu mai sala fai wedding ko. Wa ba ya sutalwa. O fa pelo. Moi talo fai. Me wa lo tina ila lo. Na ya la lo ma fo fa. Sei fo ile le me sala fai se makala. O la me wa lo ma ila lo. Ale pesir fa ma. O te le lo fo i mai sala fai. Au te ila fia fela saulu tuat. Wa vili atu en. Jakob. O mali usala fai. Na mate yo wikala. No tu ilunga walu fal ma. Ora tu la laita o to sala fai. Pai lo la unga sala fai. Sala fai. Ma ngalo mai. Ya fai wa ia so se. Ale no fa talia. Se e sau fa se kakala. A o lea wa ia. O le lo po la lona ma fu mai. Ya na le tu nga ksil fia nga me. Ai wile. Fa mai se le tu ai. Te mam tina uso ma tu fa fini. Ya mai se fo ia lo ma fa na ai mai se. Wo mai masani ma au na le tua. Wa tātou ma futa le ni yaso. Yo tau sa ili le na fai akima ma ki sila. O le na tili ua le ata le o le oti. Ile tae au. Ia whamanuia le tua. O la ufai tātou ta talo fai. U tātou tu lai whamulmole. Ia ona tātou sa auni lo lea. Tātou te malanga atu. Ilona ori o sanga ni tātou. O le pese faiu na e titanga I fo le purtini. O le afai u el tātou sauninga li nei tuas.
Tama tai tai lau fio le nei tu wasu la matu malanga yala tele vave fa mole mole o e lavo le malua papa ye tau nu umal manuia mafai umal manuia sa ningo lo matu tina e fo ile vi inga mal fa tai lau fio fa tai tele lava i lo fa fonga malau tali mai ono lo swafa yesu mal ma tanga lilo malo nga pa ia o mātou wole matatalo atuai. Amen.
Everyone goes through trying times. Joy comes in the morning. And even when it seems hard to find, He gives us peace for you and me. Be thankful for everything. And in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He'll never give you more. No more than you can handle. The evil one will come and may try,
Everyone goes through trying times, but joy comes in the morning. And even when it seems hard to find, He gives us peace for you and me. Be thankful for everything, and in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He'll never give you more. No more than you can handle. The evil one will come and may try to take away your gladness. And even when it seems that He's won, we ought to claim the victory. Give praises through everything, and in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He will never give you more. Thank you, Lord. Come on and count with me. How was your day? How was your day? How was your day? God will never give you no more than you can. Oh, yeah. Can you please show me your card, your God card? Give praises through everything, and in everything, count it all joy. Count it all joy. Even when it seems so hard to know He will never give
Wamai. Ayu. New Year Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year to you all. Yeah. Bye now. Ciao. Kiss, kiss. Give a kiss. Bye bye. Bye bye.
snare of the fowler will never capture you, and famine will bring you no fear. Under his wings your refuge, his faithfulness your shield. He will raise you up on eagle's wings, let you Ale. Ale, careful. Ale, que cool way, Ale. Aspetta, Ale. Ale, wait. Careful.
tātou sauninga. O nei o le toi tū ma le ola, o le whātua mai a tea, I lava inoti, e ola lava ia. Awai te fefe, wa ua le ola e whāvavau lava. Amene. O ia tea ufoi ki o se oli ma le oti. Lo whaalongo foi le leo mai le langi ua whapea mai a tea. Ia e tusi. Amu ia e uoti. O e uoti o i le ali. E a Mataia nei o na po. Le alava ua wheta lai mai ai le nganga. Ia wa latou malo lo ia latou ngā luenga ti ngā. Wa latou ngā luenga foi. E muli ia ia te i latou. Nau whalongo foi le leo tele mai le langi ua whapea mai. Pauta. Ua whatasia ma tangata le whale whita whai o le atua. E mau foi o ia mai latou. E whai foi i latou mona no. E ia te i latou le atua lava. Lo latou atua o ia. E solo ia sea foi a le atua lo I mata umai o latou mata. E le ai foi se toi oti. Po se whānoa noa. Po se awe. E le ai foi se toi puapuanga. A wau mawai atu mea mua. Le sila whangapoto le atua malo na lofa sili ese. Ina ua whaatanga ina lo tātou tina. E moi a ke riso. O le foi ua tātou tina atu ailo na tino ile ele. O le palapala i le palapala. O le efuefu i le efuefu. O le efuefu i le efuefu i le wha moe mautino lava. Le toe tutu fia mai i le ola e wha vavau. E ala ia Iesu ke riso lo tātou wali. O lena te li ua tātou tino. Ia fo lina lona tino mātango fie. I le aso lona fio mai. Tātou te tuina atu ai nei a te ia mea umalava. E tusa ma le pule uma ue ia te ia. Le tātou pe pese. O le whai upu mua ma le tali o le pese. O lo le pulitini le tātou pese. A o te iloa I fia tātou maua I nā rone E sau le aso I te ai mo tātou wha Vaelo mātou tamai o I le langi. O mātou wangaia le tuunga mau. O le whapena o na ta oto ai lo mātou tina. Yaso o to toi le soifuanga. Pe a fio mai. O le te talo la wawang. Malutia sa la fai wha molimone. O ati munga o alo longa mamafui e. Alo fangia lo na ta oto ai le li ie wha molimone. Ia iai lo wanga le lei malo walofa. Mātou wala au lele nei tuasu. Alofa ngia whanau. Ai le ngātou e leo ainga o tangi mai ala ma ainga. Ia iai lau wha mai sanga malau. Wha maa whanawhananga. Ia so to toe o le olo. Wha manuia mai lau o fia o le nei tuasu. Ono lo suafa Iesu. Lo mātou wali mo lo mātou whaola. Ma le mafutanga lila malo wangang pa ia wa mātou wole ma tatalo atuai. Amen. E
O leo o te e matatu sa le vi ingo malwhanitanga. O le toi aso muli fo impo le tapinanga. O le aso fio le mātou tina. Ai ave ia lo leo whatau vai whai mo whonga tau moli o apa i o ainga ingalua. Mātou ti wha leo ai se mātou whapunga, whabea, whaftai tele lava. I lau tau sā se tolua wā lava. Le aso le nei o tō pau le nei o le mātou maftanga ma le mātou tina. O se upu whae o mā nawa ina e lau sunga e ala le whiong pa ia le tua. Lea o mā whana ai o mātou tangatanga. A walu e sa tu whoi le au pōngi sā au whitia ai lo mātou wa inga mese ele no whaalo. O na whapea tu leo se mātou tala ia i le tua pulu te tala ia i le vinga. Ia whawai pēa le so sio o whamurianga. Ia ua e ka le sio lo whengai ai. O se mātou tala e whapeanu. Ia. La tātou whai il whanua. Le holo whapenana tusi lalo po klamelea. O i nā wha umai tātou upu. Ia i fo se tase o te mao nei ainga. Ia whafsangai. Ma lo tau pa ia, ma lo tau malu. Pa ia lava le kalesia. I lo uava, ma lo whaarawa. Whaftai te lava. A le ngole street. Terry Street. Oi? Terry Street. Terry Street. Lua koru kasi. O Windy Street soli. Eu como ai. Sao para lá. Ploka spray ole. Kapula pinga ploka spray. Ya. Casa é a poucas pero. Pa mole lo wa mflo falo ngai ela pol karambe a se a oi a oi. Aka ko fa fa pena. Malo. Fa tai sao no malo tlai. Ja. Po ai lava le street pa on me tatu tau no me tu samalo fina halo. Ja, tai au le tua tai ala le tua le tatu fa tu samalo fina halo lo pule. Dai lo. Baile. Ofício aqui. Passa lá, faz. Salafai. Kamalanga. Ya, olha. La misi si fo fa mole fai fale o mole de ale ya de ngalo de chapo mas fo mole kai wa alua fo ala kai mi ka alua ya nga pe e ngisi me alua
Sorry.
Bye. Thank you, Fiona. Thank you, Fiona. Thank you so much. Yeah.
Should we go on that side, Julia?